Excelente. Ahí restauró el equipo. Acuerda que bastante morado, sí, pero ahí vemos ya que está logrando encender. Bien demorado. Bueno, lo importante es que este equipo salió del estado de coma al que estaba. Ya se logró encender, que era creo que el punto más importante. El equipo está demasiado golpeado. Eh, ya lo que sigue ya es mucho más sencillo. Creo que la parte más difícil es el CPU y ya esa parte se logró. Creo que el cliente va a estar bien contentito. Una fotito ahí para las redes. Excelente. Excelente. Ahí tiene, muchacho. Aquí tenemos el equipo encendido. Vamos a darle vuelta. Entonces, ya la otra parte seguimos en el próximo video. Muchachos, muchas gracias por haber llegado hasta el final del video. Recuerden darle like, compartirlo. Esa es la única ayuda que necesitamos de ustedes. Like, comenten el video y compártanlo. Saludos.